Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, panagos po kamo nakantabay sa 97.5 OKFM, asin man nagdadalan sa PBN TV5. Ang oras niya tungo niyan, eksakto ng 30 minutos. Makalampas ang alas 5 nin amay na pagkaaga. Aksyon Bareta sa Okfm. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, asin negosyo sa intunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ni mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang, good morning sa Saindo Gabos. Alaw kita nin Sabado ngunyan, pizza 9 kan bulanin Enero taon 2021. Talano Technical kay Mananta Jonathan Lopez, sinipon sendong lingkod, si Ron Enon. O yung mga nagbabagang headlines, sinutunta sa lado lokal. Vice Governor Imelda Papin, nagalinaw na may pang konfirmasyon kung siya liwat na kandidatong Vice Governor. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga Chief of Police sa Banwaan kan Pamplona, San Fernando, Asinman, Libmanan, nagapatanid sa mga nagagamit ng motor na mag-ingat hulimang kan sunod-sunod na disgrasya. Aksyon Bareta sa OKFM. COVID-19 sa Banwaan kan Goa, nadagdagan na naman. Aksyon Bareta sa OKFM. Level kan tubig. Sa may parte kan Ringkunada, naglangkaw sigon sa Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office. Aksyon Bareta sa OKFM. Iba pang headline sa lado lokal. Solid Waste Management Office kan Syudad ng Naga. Liwat na magibonin pagi. Kaning mabawasan ang basura sa Naga. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado nasyonal, Senator Manny Villar, o dating Senator Manny Villar, kamali pamanggalay sa pinakamayaman. Bako lang sa Pilipinas, kundi sa bilog na Kinaban. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa ladokan na sports, record ni Clay Thompson na nag-dribble sa naning apat, alagad nakapuntos nin 43. Hinahanap na ngunyan. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa ladokan na showbiz, Bia Alonso, pinagpaparsana na pangalanan ng sayang bagong boyfriend. Aksyon Bareta. Yan ang headlines and detalles at yan lang. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise
sangkap. Rice coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang liwat na good morning sa Sendo Kabos. O yan na inotunta detalyes sa tulos sa lado lokal. Sa lado lokal, nagkapaluwas na nin panibagong sistema ang Solid Waste Management Office na kinakaipuan ipasunod na ang pinagapod na reduce, reuse, recycle sa zero waste lifestyle na dapat makatipid asin makatabang ang mga residentes kan naga sa lokal na gobyerno na silang mapangatamanan ang kapalibutan. Ilan bagay na pinagpahayag ni Engineer Joel Martin. Pinag-introducer ang pinagapod na zero waste lifestyle asin itutukdo sa publiko kung paano gibuhon ini na kung sain sa maghapon makabawas nin paggamit o kay man pagkakalat nin mga basura sa simpleng paagi sa pagdala nin mga eco bag kung masaod na ipaggamit nin plastic straw asin man na perming magdarakan water bottle. Igdi an ini sinasabing magkakatotoo ang pinagapod na zero waste lifestyle sa public market kaya kung ika mabakal nin mga maritatas o kaya kung ika masaod na mayo ning bitbit na eco bag gabos na sanang babakalon mo siguradong ilalaag sa plastic. Pinakahababa sa kada naglaog sa market ang matatawanan nin 20 sa 30 plastic na mag 1/4 magkabangang kilo o kaya man 1 kilo ang babakalon siguradong dinudubli pa taan na plastic na ginagamit ko niyan mga maluyang klase na tibaad na pwedeng mapatod o kaya man malabot. Ang paggagamit naman nin balunan na tubig dahil mo na kinakaipuan magbakal ning mga mineral water na saradit sa nang buti pagkatapos na inumon siguradong iapon. Inisubot ang dapat na ipasunod ngunyan sa syudad ning Naga bilang parte naman sa pagkapuon kan pinagapod na Zero Waste Month ang ngunyan na bulan. Kasabay pa kayan sa laog naman kan mga residensya kung igwanin mga plastic o igwanin mga plastic na 4 liters o kan plastic na nalalaganan nin tubig na 6 litros o kaya man 5 litros. Kinakaipuhan ining sok-soka na sa nanin mga plastic din chicheria. Nagani sanang mas mapakinabangan pa. Iniyan na pangapunan ko niya kan na Solid Waste Management Office na sana lugod sunodon kan mga taga-naga. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalye sa lado lokal, nakabisita ko niyan digdi sa Camarines Sur si PAGCOR Representative o kay man Representative Attorney Alfredo Lim. Asin man kan na sangkudan bayan sa Banawang kan na Ocampo na pinanginutan ni Vice Mayor Eli Garcia ang project na ni bilang parte man kan paghinguhan ni Congressman na Gabe Bordado na magkakaigwakan PAGCOR Multipurpose Evacuation Center sa nasabidang Banuaan. Nagkaigwaning groundbreaking ceremony sa barangay Hibago, Ocampo, Camarines Sur. Yan na kan sugma. Sinabi ni Congressman Gabi Bordado, siya naggibo din na pagi na makakuaning separadong pondo apera kan sa iyang budget taon-taon duman sa Kongreso.
Iyan tangan sa nang mahipnoan ang mga pagkukulang o mga kahagadan kan mga local government unit na nasasakupan kan na 3rd district. Ay napakadyo ni Bordado. Sana lagod kadakol pa ni napundo halis sa iba-ibang ahensyas kang gobyerno ang makalaog digdi sa 3rd district kan Camarines Sur. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa oras na ni dagdagantaan report na magali sa luwas. Number lang, go ahead, please come in. Bilyones pesos ang mga proyekto sa infrastruktura sa Raromcan Build Program ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementar ng una na taon sa manababang riyon kadaklis sa Mindanao alagad day kabali sa listahan ang riyon Bicol. Dako lang bagay sa ekonomiya ni Hulita, dako lang matatawan ng trabaho sa tao kang krisis kunan sa pandemya. Sinabi ni DPW Secretary Mark Villara, ay sa ng ahensya sa rol sa may dakulang pundo sa General Appropriation Act, apura kan dugang ng temporaryong trabaho, kay po ang dugang ng mga kontraktor, ngaling maparikas ang patrabaho kan mga proyekto sa nasyon. Ana bagay na ni sa rol sa pinagbuyagyag kan DPW sa tao kan ginigibong pagbalasa kan mga district engineer asiman mga regional director sa kasuguan ni Presidente Rodrigo Duterte. Iba pang balita sa lado nasyonal, wrong timing ang pagtutulod ng mga charter chains asin dapat na taon kang presidente ng administrasyon yung problema sa coronavirus disease asin dahil na nga ni dapat pa nga nakabakaling bakuna laban sa virus. Dahil pabor si dating Speaker Alan Peter Cayetano kan tagid sa resolusyon sa ninda Senador Bato de la Rosa, asiman Senador Tolentino, na dapat na imindan ang economic provision kan 1987 Constitution. Alagad si Cayetano nagsabi na dahil siya digitiwala na inisa na ang imindan, magiging dahilan naman ng pagkabaranga kan mga politiko, maging kaniba pang sektor imbis na tutukan ang problema sa virus. Sabi pa kan dating speaker, dakol pa mga inatuban na ang gobyerno na mga problema. Igilid na muna ang tsatsaan, ulit bakuin ang solusyon sa virus imbes ana mangyayari pagkakabaranga na naman. Maging makabayang daka dahil man uyon ulit bakulang economic provision ang papakiraman, maging an issue sa term extension ni Presidente Duterte. Asin ang saro sa malanit na sasanda, yung pagtunaw kan party list. Iba pang balita sa lado lokal, bigang damana kan Metropolitan Naga Water District ang operasyon kan Septic Treatment Facility, STF. Nguna na taon, alagad magkakay gobernasyon din mga testing sa equipage antis isabastan operasyon kan planta. Alagad magkakay siya din drayran sa pag-sip-sip ka mga ati, kana Poso Negro sa nagkay para mga darakulang pribadong edipisyo, asin eskulan nga ning iula sa bagong planta. Ini mga payag ni General Manager Engineer Berilio Lansing matapos kang ginibong Thanksgiving Mass asin blessing sa mga bagong mga pasilidades kabali na ang treatment facility sa sitio Carobatig, Barangay Carolina, Ciudad Dinaga. Ang STF o kaiba ng planta kan mga 15 kilometros ang distansya sa sentro kan syudad. Iyon uulaan ka mga piga sip-sip na ati alis sa Poso Negro kan mga residente maging establishmento di negosyo. Mga edipisyo kang gobyerno na igwang water supply. Ang gabos na residensya kan syudad dapat igwang sa diring Poso Negro. Ang water district kan syudad Dinaga Yusana. Ang kabali sa anom sa 115 syudades sa Pilipinas na ibang sewerage system. Sinabi pa kan MNWD, ang silang septic management system program, bako lang para sa benepisyo kan ribo-ribong konsumidores imbes sa kapalibutan. Ang planta bigtano pa kan taon kan Nobyembre kan taon 2014 kan mga nakaging administrasyon kan water district kan syudad.
Yun ang tugan ng mga balita sa lado lokal at nasyonal. Iniman si Danny. Salamat, Danny, sa imong report na yan. 15 minutos antes na magabot ang alas 6 din pagkaga. Ang iba pang detalles at yan lang sa samuyang pagbabalik. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Para sa samahang matamis pero di nakakadiabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder, good for cooking, hot and cold beverages, best for your coffee, walang kolesterol, calories at carbohydrates, kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suki groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto ko,
Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang 10 minutos bago magabot ang alas 6, balik kita sa iba pa na detalye sa radyo lokal. Sa radyo lokal kita ngunyan, naglinaw kan nasugma si Vice Governor Imelda Papin. Namayo pa nin na kumpirmasyon kung siya liwat makandidatong Vice Governor. Lalo pa kadakol na mga isyo nagaluwas. Nagarong kayo mayo na nin tiwala sa iya ang mga bilyaparte. Alagad na iyan mamayo maning malinaw. Iyan pagkatapos na kan nasugma sinabi kani na pa pinag-iisipan ang re-eleksyon niyan ras na pinagkasabi niya na siguradong mapadagos ang sayang pagkaserbi digdi sa Kamar ni Sur. Aloy ng panahon ang nakalipas kan magputok ang pangalan ni Vice Governor Imelda Papin na pwede siyang liwat magkandidato bilang congresswoman sa may parte kan 3rd District o kaya man na 4th District sa partido. Ngayon sa iyang ginikanan. Ang bagay na yan sa iyang pinag-nigaran, tabayo man in negosasyon. Ang nasunod naman na eksena kan magpaapod nin patipon si dating Congressman Sal Portuno na anhuna kan na iba ang i-anunsyo si Vice Governor Sal Portuno makandidatong okay man si dating Congressman Sal Portuno ang liwat na mabalik sa pagka-Vice Governor. Alagad iba si naging anunsyo niya, iyon na magpundo na lugod sa politika. Kan nasugma liwat na pinagalinaw kani nangunyan magpapadagos-dagos sanaan sa iyang trabaho muna bilang Vice Governor. Po sir, talagang iba-iba po talaga ang kuyan. Iba-iba po talaga ang Balikantaan na linya ni Vice Governor Imelda Papin. May pang confirmation kung anong posisyon ang dalaganan ko. Pero definitely, padagos kita. Ano man ang posisyon ng digisa sa tuyang pagdadalaga na ining maabot na eleksyon. Pero sabi ko nga, it's too early. So kuya kaya, di ako nagko-concentrate muna kung kay Buhan ang pag-urulayan. Di ako nagko-concentrate yan. But definitely, whatever it is, yan manggirari ako para mag-service sa tuyang mga kahimanwa. Bangon Banwan Report! Gununtahan na linya ni Hilde La Cruz. Hilda, please come in. Arestado sa banwaan ning Batok, Camarinesor ang sarong personang may kinakampang na kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165 matapos ani ang sirbihan ning mandamiento de aresto kan mga arresting officer mga bada alas 12:30 ning paghapon kasod ba sa barangay San Vicente, Batok, Camarinesor ang mga personay kan Bato Municipal Police Station sa pangingino ni Police Staff Sergeant E.D. Casili, pinag-arestar ang akusadong si Ryan Camposano Ikangayo, 44 anyos bago mas residente kan sinabitang barangay sa bisa kan warrant o arrest sa pagbalgar kan Section 11, Article 2 kan Republic Act 9165 o ining inapod na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 na kung saan ang mandamiento de aresto pinag-issue ni Honorable Judge Martisa Noelan Rodrigueza, ang presiding judge kang 5th Judicial Region, Branch 37, Hall of Justice, Iriga City na may pitsang November 26, 2020 na ang pinagre-rekomendar na piyansa para sa sayang temporaryong libertad nagkakalaga ng 200,000 pesos. Ang akusado anyaon mo niyan nakadetini sa sinambit ng ipatura kan banwaan ng Batok, Camarinesor. Dagdaga impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, iniman si Hilde La Cruz, gusto kong okay ka. Salamat Hil sa imong report na yan. Nabapan na detalya sa radyo lokal, dumang kita sa Camarines Norte. Pinanginutan na mismo ni Major General Henry Robinson Jr. ang commander kan 9th ID o kaman kan 9th Infantry Division kan Philippine Army. Ini mapadapit man
sa naging meeting kan sugma sa paagi kan Regional Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council, asin man kan Enhanced Comprehensive Local Integration na Committee o kaya man ICLIP. Sinabi mismo kan Provincial Task Force na kanisa nang mapundunaan communist armed conflict. Sabi mismo ni Vice Governor Concon Panotes, presente sa nasabi ng meeting, na dapat manangkad maging agresibo ang Philippine Army na gibuhon ang sa indang obligasyon na makumbinsi ang ibang mga tao. Lalo pa si mga nakukumbinsi na magalaog sa New People's Army. Sa record kan 9th Infantry Division kan Army digdi sa Bicol. Kabali ang Camarines Norte sa may pinakahalangkaw na bilang na kadakol na nakukumbinsi lalo na kan mga hobenes. Kung kaya kinakaipon ibalangibog sa barangay ang pinagapod na ICLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Committee na tatawanan magayon na benepisyo ang nasisayman na aktibong miyembro kan na New People's Army. Pinot naman pinagpaluwas ang record. Yan pagkatapos na sunod-sunod ang encounter, lalo na sa munisipyo kan Labo, sa may parte kan Santa Elena, na aktibo ang New People's Army. Aksyon Bareta sa Okfm. Bangon Banwan Report. Kunong taman ang linya ni Ernie Marpil. Ernie, please come in. Good morning. O yan ang police report sa barangay o sa Banwan kan Lupi, Camarines Sur. Alas sa Bibi Kasudma, Pizza 8 sa barangay San Isidro, Lupi, Camarines Sur. Ang insidente na diskupi na lang ni Remias Alforte, ama ni kan Sunpur barangay San Isidro, Lupi, Camarines Sur. An sa iyang aking biktima ng pambuhay na si Leonardo Alforte, Marantal, 35 years old, may agong asin para umakan kaparehong lugar. Sabi sa report, an sa iyang aki nagsasakdo 150 metros na distansya kan bukal sa indang harong. Alagad na kadangog siya din sa harong makusog na putok gikan sa paparama na badil na diskubre na lang an sa iyang aki ang sinasabing nakatika na sa sinabit ng lugar. May tama na ning badil na paparama ng kalibre. Tulos man na i-report ang pangyari sa Lupi Municipal Police Station. Mantang nagkakonduktanan ng investigasyon ng Philippine National Police sa Lupi, sa Gudyaw na kunyan sa punerarya ang sinambit ng biktima. Yan ang police report. Ako si Ernie Marfil, gusto ko. Okay. Eksakto ng alas 6 din pagkaaga, naghang ang computer at yan, mabalik kita. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang rating, Tagalabaw, Ligmana. Sakit yung stick ko. Wala ko parang na, nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan
para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasirig na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa the MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CVS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CVS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CVS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3+. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3+. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Balik kita mga tugang sa iba pang detalye sa lado lokal. Binawian ning buhay ang solusyon ng nagpositibo sa coronavirus. Digdi sa siyudad ng Naga, siya si Bicol number 3716. Sa paternidad na Tabuco, Naga City. Ninhuli digdi ng apudan si Alkalde Nelson Ligacion na padagos na mag-iingat sa padagos na nagkakalat na virus. Mientras tanto, sa Kamagnesyon naman sa retired na radio broadcaster ang sinasabing na ulakitan kan na COVID-19 sa aldaw na Webes kan okay man kan aldaw na Webes kunya na taon na 2021 natulos naman pinagabawianin na buhay. Sigon sa record kan Health Emergency Response Task Force, piga sasabi ng Bicol
number 3716, 67 anyos, na may address sa paternidad na Tabuco, an sa iyang occupation. Sarong parauma, asin man igwanin exposure, okay man panagos pang pinag-verify ang exposure kani. Pinag-swab siya sa NICC Hospital, ras na ang PCR result, pinagkadala sa Bicol Medical Center. Ang house lockdown, pinapasunod ko niyan kan Health Emergency Task Force. Ang update na yan, hali mismo kay Alcalde Nelson Legacion. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yaon man sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Sarong matarayong pong drug by bust operation na nakasakat sudmakan mga autoridad dyan sa Concepcion Grande sa Dignaga kung sa ina kasamsam digdi ng 28.5 kilos ng marijuana na nag-100 man 3,420,000 pesos sa sarong graduating student. Nangyari ang by bust operation, particular na yan Zone 7, Omicron Street, Villa Grande Homes, Concepcion Grande kaya siyudad. Kung sa target ka na mga operatiba ay si Brian William Dilula Ibobis, 23 anyos, soltero, asin residente ka nasabi ng lugar. Si Rigman, kabali ni sa Recalibrated Database of Drug Personality sa Solding Naga. Sarong pusher buyer na pulis, kay ba na sarong confidential asset, ang nakabakalig din sa sarong kilo ng marijuana, upayaan na daw ng marijuana, sa kantinag na 20,000 pesos. Kan magkaribay ng items, duman na pinag-rambalan ng ang kanmong patagad. Ang nasabi ng suspect, asin ako kapaligay, ang nasabi ng kinilong mga marijuana. Sa ngunyan, maampang nakusado sa kasong paglapas sa RA 9165 bisal sa apod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dahil yung informasyon sa lado lokal para sa 7.5 OKFM ni si Carlo Baldosa, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Sa iba pang detalye sa magatugang sa lado lokal, liwat na nakuha kan na Bicol Medical Center. Digdi sa siyudad ng Naga, ang certification kan Commission on Audit. Pati naman kan International Organization for Standardization, ISO, na pinag-release sa Bicol Medical Center sa epektibo asin quality management system. Si Dr. Francisco Sales III, ang Medical Center Chief, kan BMC, pinagpahayag ini na nakulawon ang contribution kan mga empleyado, mga nurses, asin man mga doktor. Matatandaan, ibang-iba na ang serbisyo kunyan kan Bicol Medical Center. Ang ISO pinag-release sa bagong certification kani na may petsang December 16, 2020 asin magiging valid sagkod sa June 5, 2023. Ang certificate nagtao o kaya man nagtao ng atensyon sa hospital service, kabali na ang dialysis center, kidney transplant facility, and oxygen plant service. Kung kaya pinag-issue ini kan okay man pinag-issue ang ISO. Kabali sa mga natawang pamaning certification, iyon na Don Susano Rodriguez Medical Memorial Hospital dyan sa Banwan kan pili. Ang ISO certification pinagsasabi na iyon mapahiling sa publiko na talagang iba na ang serbisyo kan Bicol Medical Center. Dinaugnog pangani ang ibang mga private hospital digdi sa siyudad ng Naga. Apera kan mga modernong gamit sa hospital, nag-iba naman ang trato o kaya man service kan mga empleyado, kabali na ang mga guard na naka-duty digdi. Sinabi ni Dr. Francisco Sales III sa flag raising ceremony kanakaging Lunes. Sana lugod magpanagos-dagos pa ang magayon na serbisyo sa pagimangkan sa indang mga empleyado. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Nagbabalik si Carlo Baldosa. Carlo, please come in.
Balata pa mangrara sa illegal na droga duman sa Sarjan Iriga. Sarong dalaw dyan sa Iriga District Jail ang nadakop ng mga otoridad pagkatapos na patangkay sa inspeksyon na may nakapalaman na shabu, siring man, drug paraphernalia, ang radara kaning tinapay o cupcake. Siguro sa report kan Iriga City Police Station nangyari ini sa Barangay San Francisco kung saan ang suspect na si Abigail Absalon, 33 anyos daraga, mayong trabaho ko sa Domingo, Iriga City, ang nabibisitahong ko na ang sa iyang amigong preso na si Eugene Padillo kung saan nakadetine sa nasabi ng pasilidad. Alagad ka na inspeksyon ka na sabi ng mga otoridad, ang radara ka ng tinapay, duman kayo narisa o duman naraparo na may garubutog ang tinapay, asina ka na sa kansinan ng baakon, duman nagbungad sa indaan sa rong sachet na may laog ni shabu, siringman, ang nasa drug paraphernalia na kasilidman sa sarong na Max Candy Rapper, tulos man na pinagpasaro sa booking pass ang akusado, siringman na ang mga mandatory witness pinag-imbitaran man sa sabi ng pasilidad. May iba na nangunya ng luwas sa kulungan at sinmahampang pain sa kaso paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagdag informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM. Carlo, yes po. Matindi man ang babae, no? So kung mas matindi ang polis, tanatunugan niya na may shabu sa lawag kang tinapay. Yes, tabi Sharon, siguro sa informasyon, so nakapalaman ng shabu, tinapay, ito na iba duman sa mga pag-iribang tinapay. Pero may something na may nakapalaman talaga sa laog. So kana inspection ni Police Corporal Mark Gilbert Cabanyero so sa iyang dardara, as in unusual po tangero kayo ni, sigun sa tayo na otoridad, garo perming alarmado. Perming naratel. Akang inspection sa iyang dardara, duman na risa na so tinapay na kung sino nakapalaman so illegal na droga siring mo so paraphernalia, iyo ang naiiba duman sa mga pag-iribang tinapay. Kaya tulos na pinag-inspection ng otoridad and duman na iling so sarong sa sining shabu na day pamaram mo kung karanong kantidad na nakatalangkot ang itaw duman sa iyang amigo. As in SIM card, may nakaiba pang SIM card di ron siling man sarong cellphone. So, napagkaraman na yung... Salit man sa labag ang cupcake? So cellphone, nasa bulsa kang babae, pero sa SIM card, yaon duman nakapalaman man sa tinapay. Pero ang mangyayari... Medyo maluya siya pa magpalasot. Dapat ginamit niya si Monay o kaya man Madrid de Cacao na tinapay. Itong... Basta kulang tinapay ko ta na. Alagad, daya ginabot kan sa iyang diskarte, kaya ipinalaman nila naman sa tinapay na kulay violet. Medyo nagmumuramoist pa nga ni kang binakang pulis so tinapay, tanganing kung anong sila so shabu duman sa loob kang tinapay. And so Max Candy Rapper, duman man nakalaog so aluminum foil na iduduhol man ko na duman sa suspect, duman sa loob ng presuhan. Kaya ngunyan, may iba lang sila sa loob ng presuhan and keban iba pa mga preso sa Iriga District Jail. So yun muna si Ronan sa kanyang informasyon para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat Carlo sa semong report na yan. Matindi na talagang pagka-adik ito. Nagkapaluwas na nin resulta o kaya maning informasyon ang Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office sa iba-ibang mga munisipyo. Sa may parte kan Rinconada matapos na magkalangkaw ang level kan na tubig. Inot nang ipinahiling kan pag-asa. Base sa monitoring ninda sa mga salog. Piga sabi kanina talagang piglalauman na malangkaw ang level kan tubig. Huli naman kan maglilimang aldaw na. Naday naguntok ang pagbulos kanuran. Sa pag-aadal naman, ang tubig na hali naman sa probinsya Canalbay, minabulos pababa digdi sa Camarines Sur. Sa kuno magabot digdi sa Siyudad ng Naga. Kabali sa mga pinag-identify na mga banwaan, iyo an banwaan kan buhi, banwaan kan bula sa kudan nabwa. Malangan ita kanakagi sa nangal daw, iguanin mga residentes na nasa gilid kan salog, ang dagos ng pinalipat
sa mga evacuation centers. Asin dumana mo na magpadagos kan sa inang pag-istar habang dai pa mag-normal ang level kan na tubig. Yan ras tanto, may koneksyon sa bagay na yan. Duman man sa Sorsogon, pinaka-identify man kan Civil Military Operations Office, asin man kan Office of Civil Defense. Sinabi na ang mga lugar na pigabaha duman sa Sorsogon, iyo ang bulan, asin man ang gubat. Iga sabi digdi na ang nagabusman ng mga evacuation centers, ang nagos naman na pinalipatan. Nagasugo man si Governor Chis Escudero sa Philippine National Police, asin man sa Philippine Army, na ipasunod ang preemptive evacuation tangan sa ng mayong madisgrasya. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yan sa linya si Hil de la Cruz. Hil, please come in. 5 persona ang arestado kan mga autoridad kang Station 2 digdi sa loob kan siyudad ning Naga. Kaibanan ang sarong minor de edad ang pinagtakma kan mga autoridad matapos ani ang matay mga nagsasagibo o nagpaparamat ng karapos sa may parte kan Sinclair Concepcion Pequeña kan siyudad ning Naga sa tubangan ka Presidential Decree 1602 o ini yung illegal gambling. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini Masil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abellia Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KB
PPP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom ng ating Rice Coffee Mixer Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like yung po sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Pananakit ng katawan, tapos meron pa akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Eksakto na mga tugang 20 minutos. Makalampas ang alas 6 din pagkaga. Sa detalyos pagkitangon yan sa lado lokal, mayo ning magiging problema kung hoben as in bagitong-bagito pa ang magiging katandem o kay man running mate ni Vice Governor Imelda Papin sa pagdalagan liwat kuning kaso siya ang Vice Governor asin kun an sa iyang magiging Governor iyo an bagitong si Luigi Villapuerte na nagtutukaw ngunyan bilang Provincial Administrator. Kaya nasugmakan hapoton kan riding in tandem kung mayong problema sa iya na hubin pa sa iyang makakaibanan sa Kapitolyo. Yan piga sabi niya na mayo man talagang problema ta inot na inot yaon sa pamilya kan mga politiko kasi nagtutubod siya na kung talagang yan ang sa iyang destiny mayo nin magiging problema ta ipinaghalimbawa ini kan na panahon na si Gobernador Migs Villapuerte enot nang magsabak sa politika malangan ita pinangaranan pa ining Migs Jr. Labi pa sana sa 20 na sa iyang edad, asin mayo pa rin eksperyensya na nagkatrabaho man lamang sa pribadong kumpanya na nagkapot nin mas magabat na posisyon. Alagad sinabi niya na naitauman ni Governor Migs ang napiglalauman kan mga taga-Camarines Sur. O yan pahayag kayan ni Vice Governor Imelda Papin. Kung ano man ang talagang may problema to, siyempre, yaon man lang sa pamilya kang politika. Siguro, baga, kahit itong nagpoon, mayo man bagang inagihan na posisyon, sa hiling ko mayo man. Tapos, alam mo, minsan swerte-swerte yan eh. Kung talagang asarong tao, distinct ka sa parang posisyon na yan, talagang sa iya maitatao. So, let's hope for the best for him also. Tingnan natin kung talagang diyan siya nakalaan din. Let it be. Basta sa kuya, it doesn't matter naman kung iyan man ang sa iyan dadalaganan. Everybody is welcome kung ano ang sa indaman ng intention. Pero ako, masaya ako akong permi dyan. Kung ako ay kaipuhan pa kang probinsya ng Camarines Sur, I'm always here to serve. Tatandaan na si Provincial Administrator Luigi Villapuerte. Halos aral daw nang naglilibot sa kabos na mga barangay digdi sa Camarines Sur. Asin lantada na nagpapabistong siya na ang sunod na magiging gobernador. Aksyon Bareta sa OKFM. Voluntan na linya ni Ernie Marpil. Ernie, please come in. Dawa nga ni, negative na sa inaapod na rapid test
So testing ang mga taga-Pamplona itigtangal ka nakaagin simana sa test kontra sa COVID. Alagad kay kung mangyari na dubli ingat kung dapat si mga nagtutubod na sinda, nakasalamuha kan si mga nagpositibo sa COVID na taga-Pamplona, anom kaya ang sinasabing nag-positive dyan kan sarong simana, dapat mag-iskusar na mag-pacheck, mga man magpa-test kung talagang sinda, negatibo, asin mayong bahid nin virus kan COVID. Inabangin mapigtawan doon sa FB account ni Mayor Boy Franco. Manunutaran ang sinambit ng Banwaan kan Pamplona. Dakul sinadhadit, nuliman sa sinasabing may nagsimilya kaya dyan kan COVID sa Bulangan. Asin haros nakasalamuha. Alagad ni Franco, ninulis sa negatibo na ang mag-positive pa ibang nakasalamuha kan sa mga pasyente o kinamadaan sinampit ng Banwaan. Kaya lang nangangapunan siya na dublihan. Dapat sundon ang protocol liwat na piga papasunod kan gobyerno o na ang CITA na dapat sirtuhon kan mga tao na sila makaputan. Maingat man rin na pag nagkarabot ang mga hali sa Manila, ang dapat mag-agi sa proseso o mag-quarantine o mag-quarantine sa harong naman para lakaw. Kung may duwan kan bagay na ito, kung bigay si Franco, ang sinambit ng mga establishment ng Biktano, primero ang Bulangan, na sinasabing iyo ang ginikanan kan sarong ulakit kan matapos may parabulan nga naglaog na positibo. Kung medyo kan bagay na ito, pagdirihiran ang Bulangan dapat magsikod mo na ng business permit, mag-agi sa proseso na dapat disinfect ang sinambit ng Bulangan bago pa magpunong operasyon, bantang inisubutan maray, mag-ingat kita sa magpabaya. Yan ang report ako Sir De Marfil, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Sa Lado National kita ngunyan, laog pa sa Bloomberg Billionaires Index, si dating Senator Manny Villar nakabali sa pinakamayaman sa bilog na Kinaban. Daw nga ni sinasabing nagbulasok ang sa iyang asset muli naman kan na pandemic na manggali siya nahali sa 500 na mayayaman na individual sa bilog na Kinaban. Ang dating senador igwaning 6.2 o kaya man 6.72 billion na US dollars o kaya man 323 billion pesos. Siya nasa ika-383 sa listahan kan Bloomberg nin mga mayayaman sa Kinaban. Daw pigisabing bumilaba ning 200 milyon ang nasa iyang kayamanan, pigisabing laog pa siya. Buminagsakman ang negosyanteng si Enrique Rason ng mga negosyo, yun ang mga dalakulaon na hotel sa Manila at naggalaog na siya sa ika-454. Habang ang nagpahiling naman na mga negosyo ni Senator Manny Villar, iyo ang pagiging niyang chairman kan na Vista Land and Lifescapes, kabali pa ang pag-affiliate kan sa iyang negosyo sa Golden Brea Holdings Company. Sagod ang pagiging operators kan na Vista Malls, All Home Corporation. Ngayon man na nagtataon na supply sa pagpapagibonin mga mansyon. Kabali man sa natawanan ning atensyon, iyo man ang biglang pagyaman o pagkalangkaw kan asset kan may sadir kan Tesla na si Elon Musk. Na inutan pa ni Elon Musk ang sa iyang dating bossing na si Jeff Bezos kan Amazon. Ang Amazon nagbagsak man ang sa iyang asset. Iga sasabi na ang gabos talagang pagsasadili kan mga mayayaman na negosyante sa Kinaban, anas nagbaba huli naman kan COVID-19 pandemic. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado na kita kan showbiz. Nagkalataw na ang totoong istorya, mapadapit man sa biglaan na pagkasuwayan ninda Andrea Torres, asin man na Derek Ramsey. Igwa pa lang talaga ning third party. Tangon yan, nagluluwas ko niyan sa mga bareta sa showbiz duman sa Metro Manila.
Garong kayo dahil na inaabutan nin monthly period. Si Bea Alonso. Asin si Bea Alonso ikinokonektar sa magwapito mistisong si Derek Ramsey. Si Bea Alonso asin man na Derek Ramsey haloy nang magkabisto asin man mag-amiga sagkod na mag-abot sa puntong nagkaigwasinda ning sekretong relasyon haloy na sindang naggibon nin mga pelikula na medyo may pagkadering ang dating. Sa pinaka-latest, si Andrea Torres nagkasabi na igwa talaga nin relasyon sinda Bea Alonso asin man na Derek Ramsey. Sinabayan pa nin na kumpirmasyon ini kan mga kapamilya ni Bea Alonso. Kung kaya an iba man, pinag-prepare sa si Bea Alonso na pundohonan na paggagamit kan nasarong pangalan na kung saan pinagabistong si Dominic Roque. Ang Dominic Roque, yun yung pinaka-ultimong nahihiling na kaiba-iba kan na sexeng actress. Talagad na mas dakol ang nagtutubod na garonggayo maabot ang aldaw. Malinaw ang istorya na talagang si Derek Ramsey asin man Bea Alonso yan tunay na magkarelasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa NBA, sa nadukan na sports, hinahanap na ngunyan ang dating record ni Klay Thompson sa nagpapadagos na NBA ta sa naging istorya o kay man record kan National Basketball Association. Si Klay Thompson sana ang igwanin record na dahil lamang nagpapakapauntol ning bula. Alagad nakapag-score siya nin 43 puntos. Si Klay Thompson kan magkawat halos magduduwang taon na nakalipas, nakaapat sa nan ribol. Ang sa iyang tibay sa pagkawat na kunsain, quick shot ang pagka-release sa nakan bola asin sa iyang pag-resibi tulos na itinitira daw alanganin ang sitwasyon. Si Klay Thompson dahil panahilingon niyan na nagkakawat, ulimang kan sinapo niyang injury. Aksyon Bareta! Yan mga tugang ang mga nagbabagang informasyon. Ngunyan po ang aldaw nin Sabado, Pizza 9 kan bulan na Enero, taon 2020-21. Sa lado teknikal, nakaibanan ta Jonathan Lopez. Inipon sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat po kan sa indong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdig sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko